Mandíbulas pequeñas o retraídas predisponen a apnea obstructiva del sueño. Recuerda que las alteraciones en el crecimiento de tu maxilar o tu mandíbula pueden también ser una causa de afección en los pacientes con apnea obstructiva del sueño. La cirugía maxilofacial en la apnea obstructiva del sueño ha demostrado científicamente que los pacientes tienen una mejor ventilación de manera inmediata, importantes cambios en los tegumentos, en la piel. ¿Quieres respirar mejor y verte mejor? Escríbeme y te orientaremos.